Mavı, mavı, masmavı, üstünde altın tamğa, Qırımtatar bayrağı yelpiresin Qırımda. Mavı, mavı, masmavı, üstünde altın tamğa, Qırımtatar bayrağı yelpiresin Qırımda. Уже не первый год крымские татары отмечают День национального флага совместными походами по самым красивым уголкам Крыма. В этом году было выбрана нижняя плата горы Чатырдаг с четырьмя его самыми известными пещерами – Эмине Баир-Коба, Тюпсус-Хасар, Бюнбаш-Коба и Суук-Коба. Halqımız Vatanımızğa qaytıp başlağanen, ebette, böyle bir yañı bayramlar da peyda olıp başladı bizim halqımızda. İyünniñ 26-sında er yıl qırımtatarlar Milliy bayraq kününi qayd eteler ve, ebette, biz de bugün böyle bir yaqın dostlar tögereginen toplaşıp, Qırımnıñ eñ dülber yerlerinden bir yerlerini tapıp, tekaran kezemiz ve bayraqnı töpege köterip, aytamız, biz ana Vatanımızda. Bugün Çatırdağ yaylasına köterildik. Niyetimiz, bu bizim seferimiz bağışlayıq bizim Milliy bayraq kününe ve ellige yaqın adam toplaştı. Bayraqlarnen çıqtıq, köterildik Çatırdağ yaylasına. Ziyaret etecemiz mında olğan qobalarnı. Bayraq künleri bütün milletime hayırlı olsun. Yigirmi altıncı künü, Alla qısmet etse, bütün milletimizge muracaattan bulunam, qasabalarımızğa bayraqlarımıznı çıqarıp, bütün dünya bilsin ve körsinler, Qırım, ana-Vetan toprağında qırımtatarı yaşay. Bu bizim Vatanımız. Biz özümizniñ ana Vatanımızda er yıl Bayraq künü qayd etecemiz ve bayraqlarımıznı töpege köterecemiz sarı tamğanı. Поход в честь Дня крымско-татарского флага собрал участников всех возрастов. Кульминацией похода стало совместное исполнение народных песен, а завершился он гимном крымско-татарского народа. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölmege.